Emmi liblikamäng on eriti armastatud mäng just 4-5-aastaste laste seas. Nad saavad seda iseseisvalt rühmas mängida. Emmi mängu ajal areneb nii värvitundmine, penmotoorika, aga ka loendamine. Samuti saab õppida paremat ja vasakut. Emmi mängu saab mängida kokku 5 last. Iga laps valib kõigepealt välja oma lemmikvärviusikese ning siis keerutab 2 täringut korraga. Üks täring näitab talle seda, kas ta hakkab loendama pea poolt või saba poolt. Teine täring näitab mitmeni ta peab loendama. See laps peab nüüd pea poolt loendama 4. 1, 2, 3, 4. Ning siis tuleb motoorika osa mängu. Kuna ta on punane ussike, siis ta peab leidma siit üles ka punastvärvi mummukese ja selle õigesse asendisse panema. Siis on järgmise lapse kord ja niimoodi järjest keerutatakse oma õigeid värve. Mängu lõpus loeb iga laps kokku oma ussikese värvi mummud ja võidab see, kelle neid kõige rohkemalt.